Oi, tervist! Mina olen Urmas Viik ja ma olen kunstnik. Ja kunstnikuna tegelen ma igasuguste asjadega, alates suurtest installatsioonidest, skulptuuridest ja graafikast ja lõpetades raamatukujunduse ja illustratsiooniga. Ja täna ma tahan teile rääkida ühest raamatust, mille nimi on Muhu inglid. Selle Muhu inglid me oleme loonud kahe peale Kadri Tüüriga, kes on siia sisse vahendanud siis toredad muhukeelsed jutud ja raamatu idee autor ja kujunduse ja illustratsioonide autor olen mina. Aga miks ma sellest raamatust tahan rääkida, on üks lihtne põhjus. Nimelt, mina olen selline kahepaikne, elan vaheldumisi Tallinnas ja Muhu saarel. Ja kui koroonaviirus meid ründas, siis mina sattusin olema Muhu saarel. Ja see ongi üks lihtne põhjus, miks ma sellest raamatust tahan täna teile rääkida. Aga enne kui ma siit mõnda juttu hakkan lugema, tahaksin ma teile näidata seda paika, kus me asume ja kus kohast need jutud pärit on. Ja selleks teeme ühe väikese tiiru minu juures. Aga miks siis inglid just? Me ju kõik teame, kes need inglid on. Need on sellised muinasjutulised olendid, tiibadega naisterahvad tavaliselt. Aga Muhus on veel üks huvitav tüüp ingleid. Need on päris inimesed. Sest Muhus on hästi populaarne naise nimi Ingel. Ja minul istubki siin üks ingel õue peal, keda ma kutsun Tooli ingliks. Ja ka teine ingel on olemas. Nii et kui te satute Muhumaale või Saaremaale, siis vaadake praami pealt maha sõites tee ääres istub üks teist tüüpi Tooli ingel. Aga mul on siin igavne ports maju, suuri ja väikeseid. Aga ühte ma tahaksin teile kindlasti näidata, selle nimi on Wunderkammer. Lähme astume Wunderkammerisse sisse. No, see on nüüd selline huvitav koht, kus on igasuguseid pisikesi selliseid erinevaid eluasemeid, ütleme niimoodi, ja töökodasid. Ja kui me nüüd hakkame siit alt vaatama, siis kõigepealt näeme esimesel korrusel on veinikelder. Ülesse liikudes järgmisel korrusel on keraamikatöökoda. Näete riiulitel erinevad võtte ja kruuse ja taldrikuid põletamata ja põletatud savist. Osad on valmis, osad on alles valmimas. Ümber nurga liikudes ja korrust kõrgemale astudes näeme pagaritöökoda. Siin on vahepeal on veel ka puutöökoda, kus hoitakse puitu ja küttepuud. Ja ümber nurga on näha, et siin on ka üks Tisleri pink väike, kus saab teha sellist väikest puutööd. Ülesse poole liikudes näeme kangastelgi ja väikeseid lõnga ja niidikerakesi. See on vaivategijate töökoda. Ja ümber nurga kohe on näha väikest pagaritöökoda. No näete, võtame ühe saia, krõms. Ja üks pikk saiakene läheks siin mõnusalt hambusse. Ja siin on ka väikeseid kringleid ja sepikuid ja nii edasi. Nii et see on üks sisuäratav paik. Ja kui me nüüd liigume sellest pagaritöökojast natukene allapoole, siis on näha üks väike keertlepp, mida mööda saab üles ja alla liikuda. Ja see pole veel kõik, sest et pagaritöökojast üleval pool on veel ka rätsepatöökoda. Ja kogu see väike ehitis, see tornikene lõpeb siis, see hambakene lõpeb sellise kellatorniga, mis on siis kõige kõrgemal. Ja selles samas ruumis üle koridori on hoopis teine elamukvartal nii-öelda. No, siin elavad igasugused erinevad elukad. Väikesed jänesed ja karud ja krokodillid, elevandid alavad oma kohvi ja teed siin, kui õige aeg käes on. Vaatame, kas keegi kodus ka on. Igatahes tuled põlevad. Nagu näha, rõdul on paismas üks väikene ilma ninata koer. No, meil käivad ka rõduuksed kinni ja lahti. Paneme kinni ja lahti. Ja kas teeme selle suure fassaadi ka korraks lahti.
vaatan, kas keegi on kodus. Ai. Viimane siseneja on jätnud toa väga segamini. Aga noh, igatahes siin on nüüd ka erinevate loomade elupaik. Ja liigume edasi. Selle riiuli on kõik võimalikud erinevad nukud. Ja näete siin ka pisikesi ingleid. Terve mitu riiulitäit. Nii et inglite eluruum jätkub selles samas vanas viljapõivati keldris. Lisaks inglitele on siin ka igasuguseid erinevaid nukke ja need nukkud seal parasjagu on paljad, sest need pole jõudnud neile riideid teha. Aga kohe on näha ka üks riides väike nukk, et noh, tema on ka selline tüdruk, kelle nimi on Ingel. Nagu näete, siin vesti küljes on väikesed tiivad. Lapp. Nii et see on see õnnelik nukk, kellel on juba riided seljas. Aga siin on siis võimalus ka teistel riietuda, nagu näha. Siin on väikesed pätid. Mis need pätid on? Seda ma selgitan pisut hiljem, kui ma raamatust mõne jutu loen. Aga lisaks pätidele on siin ka väikesed nukkudele sobivas mõõdus sokid ja muudki veel. Nii et nukk saab ennast korralikult riietuda. No nii, ja nüüd ma tahaks lugeda sellest Muhuinglite raamatust teile ühe jutu. Selle jutu nimi on Ingel roosib oma esimesed pätid. Ja nagu terve raamat on ka see murdes ja kuna mina muhu keelt ei oska, siis ma võin mõne sõna puhul ka eksida. Niisiis, Ingel roosib oma esimesed pätid. Pisematele lastele tehti prostad pätid, riidest pealsetega. Pätininas vasikanahkne kolmnurk, et kui jalg kasvab ja varvas rüüstab, siis kingseb kohe aknast välja, et hakkaks vaatama. Pisikesele Inglile pole see sugugi meeldinud, et tal roositud pätta põle. Otsustanud ise salaja omad pätid roosida, mis see siis ikka ära ei ole. Nädalapäevad pusimist ja valmis. Pannud oma uhked pätid jalga ja läinud talgu. Seisnud töötegijatel tee peal ukseaukus. Sättinud ikka ühte ja teist jalga ettepoole, et teised ta tööd ka tähele paneksid. Suiline Ingel viimaks vaadanudki, löönud käsi kokku ja hüüdnud. Kulla laps, need sul ju ühe jala pätid. Teise päti muster peab ju peegelpildis olema. No selles raamatus on juttu 7 inglist ja ühe ingli lugu te nüüd kuulsitegi just. Aga pöörame lehe ja iga ingli jutu juures on ka üks koomiks. Ja võib-olla siin peakski nüüd natukene siis selgitama, mis asjad need pätid on. No näete, pätid on siin. Esimese pildi peal kohe näha, need on Muhu naiste sussid. Väga ilusad sussid, need on tikitud ja tikanditest leiate maasikaid ja valgeid õisi ja kõikvõimalikke taimi ja litreid ja muid kulinaid ja ilusaid siidiniite teinekord. Nii et väike Ingel tahtis omale pätte saada, sest tal ei olnud neid. Ja ta unistas nendest ööl ja päeval, eriti öösel nägi ta unenägusid maasikatest ja piibelehtedest ja mis seal kõik nende ornamentide sees leida on. No mõeldud tehtud. Läks siis ema õmbluskapi juurde, leidis vajalikud tööriistad ja materjalid seal. Suure vaevaga ajas siis niidi nõela taha ja hakkas tikkima. Kui tikand oli valmis, siis lõikas nahast pätitallad välja. Igavene tegu oli, et neid pätitaldasid siis pätipealsetega ühendada, et see on natukene ohtlik ka, et võib naastliga sõrme torgata. Aga pätid said valmis. Noh, nagu te juba jutust kurvastuseks kuulsite, ei ole need pätid peegelpildis, aga Ingel siin nende piltide peal seda veel ei tea, et ta on nagu väga õnnelik, vaatab oma susse igast suunast, kus võimalik ja astub siis uhke sammuga talgutele. Noh, ja siis viimase pildi peal on näha selle loo selline kurb lõpp. Noh, mis ta nüüd nii kurb, aga pisut kurb ikka, aga ütleks siis lohutuseks, et vigadest tuleb ju õppida. Vot selline lugu.
oma väikese kohtumise lõpetuseks joonistaksin ma teile ühe pildi.